Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahin pen medu kerung ponji aphan kachesik pon angtan pen Karbi Anglong arlo hormu hortar kevan lapen Karbi Anglong arlo pen angtan hormu hortar kepon along medu kerung dunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahin pen chesik chedang pon. Karbi Anglong Market Management and Control Act 1954 under section 5(2) bracket close ateng pen Karbi Anglong arlo Taxation Department ahin pen long throk adim along medu kerung ponji aphan kachesik pon. Lasonsi Parokhowa sector angkang den arong pen Vothung Aji ahithi angbong Samding Bey arong adung kachekoinot National Highway Krongphli atovarpi ari along saihem kimsi medu rung ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahin pen than pachini pon. Den arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.